Se escuchan cantar los gallos en el rancho que él tenía. Quedaron pollos regados por toda esa ranchería. ¿Qué fue? ¿Qué fue todo el rollo? Estamos enseñando a bailar una yegua ahí. Ay, ¿lo quiere para la leña, señor? ¿Está el hombre para la leña? Es fácil. No sé, déjele decir yo. Oye, estoy calmado. Miren nomás, plebe. Elotitos asados en las brasas, ¿cómo no? Ay, Dios mío, ¿por qué te vas? Es el que estás bien civilizado, te hubieras llevado este. Y le contesta el tontito. Vamos a La Vega, que toca, toca. Empezó a gritar. Decía, ¡Ramón Campeño! Por el estero. Y yo oí el eco. El eco de Ramón Campeño. Saludos, saludos, raza. ¿Qué andamos con papá? Miguel Montoya, aquí en el rancho industrial. Tragedia pasado. Por rencillas personales, Alfonso Cano han matado. Andaban en la parranda David Peña y Seferino. Tomando copas de vino. Oye, ¿cómo te vas con él? No le gustó ya. Están haciendo la canción de la Chayo, loco. Oye, La Chayo. La cantan en la radio, sale mientras la estoy diciendo cómo es con el gallo. Oye, el gallo, ¿cuándo lo gallo? Andamos con papá. El gallo Mejía, te voy a platicar muchas del gallo Mejía. Muy panadero el viejo ese. El gallo, Eliodoro Mejía se llama. El viejón grandote, como unos 3 metros de la tarde. Muy panadero todita su vida. Él y Veno, su hermano. Veno y el Chueco y El Chueco. Y el gordo, todito, muy panadero. Los Mejías, se peleaban por el pan. A chingatos se agarraban con cualquiera por una pieza de pan. ¿Y cómo no? Una vez íbamos a lingar allá. Fuimos a pescar. Íbamos a lingar, estando mucho frío, pues teníamos que trabajar a huevo en la ruina, pues ¿para dónde tiramos? Y fuimos a lingar a las cuevas, había mucho pargo ahí. Pero pues era en diciembre, estando mucho frío. Y estaba oscureciendo y ya llegamos a la lingada, y estamos esperando la marea que secara bien para lingar. Ya llegamos a las cuevas y tiramos un chinchorro por orilla y cercamos las cuevas ahí. Va para abajo del gobierno. Y Veno la quería, del Chueco, va para abajo, era el colero, todo, el colero dicen que trae el motor. Va para abajo, digo, para que le piquen nada, para que salgan los pescados. Y se miraron uno a los otros, ¿dónde pues? Oiga, coladío, decía el gallo, no, que coladío, ni que nada, le píquele para abajo. No, vete tú, Veno. ¿Por qué no me mete el Chueco? Y puros pretextos, y que el gordo, y eran muchos, eran como unos 5 que andaban de los Mejías. Y no, pues, bueno, pues, que nomás no tírale, y voy a tirar a la verga el pan yo. Y agarré una abrazadora de pan que tenían. Una abrazada de puras piezas de pan. Concha de todo, cochito. De toditas, los cochitos y reinas y cortadillos y pilines y de todo. Y le dije, las tiro al agua, o sea, hombre, dijeron, y me acuerdo, como unos chapules y volaron toditos para abajo. De cabeza, no, hombre, dijeron, no, tira el pan y vuelta. Se mueren sin pan. Mejor los morimos aquí, dijeron. Frío, Y con coca de perdida. Oye, ¿y quién le creció la madre? ¿Tío Bueno? ¿Y tú también, Chico Prieto? Sí, Tío Muel andaban pescando ahí en los pozos. Andaban. Y estaban parajeados, había varios parajeados ahí de los viejos, Tío Muel y mi tata y mi papá y toditos, mi tío Yaco, una abuelo. Y Tío Muel en la noche ya nomás comieron ahí, a puro platicar chistes la llevaban, y empezó a gritar. Decía, ¡Ramón Campeño!
por el estero. Y yo oí el eco ya. el eco de Moncampeño. Y tú también. ¡Chinga tu madre! Chingate. Chinga tu madre, se oyó donde y tú también, Chico Prieto, le dijo. El que andaba con él, pues. Eran unos mayos de ahí de Baturi, nomás que vivían en la playa. Sí, Chico Prieto era un mayo, un viejo mayo muy Ponle ese Chico Prieto, pues Prieto. Prieto. Este estaba prieto, no verga. Sí, señor. Lo oscuro, ¿qué lo ibas a ver? Hombre, no miraba. Puros dientes brillaban, ¿no? Solamente que riera o que tuvo los ojos. La bola blanca. La bola blanca. Ya te- Yo lo miraba de lejos así. Sí, pues no me miraba. Y pues resulta que los mayos pescaban ahí en la noche, iban a atarrayar, pues. Y cuando iban a pensar esto que ahí andaban pescando también en el estero en la noche. Y huyeron, los mayos no les gustó. Oye, pues, ¿quién es hijo de la chingada que está echando la madre? Pues, vamos. Inmediatamente ahí estaban los mayos. Ya llegaron al paraje donde estaba Tío Muele ahí la bola. ¿Qué pasó? ¿Quién está gritando ahorita aquí? A ver, para allá, digo, Tío Muele, para allá, hoy veíamos nosotros que decían allá que chingara a su madre. Y Ramón Campeño, ¿cómo decía, compadre? Le decía a mi papá. Como que no escuchó bien, Mi pues. papá dijo, no sé, mi papá no me di cuenta de eso. Se barrió, bola. No, ¿cómo no, compadre? Ya también te barrió. Los mayos quedan viendo. Aquí vamos a andar, ya lo hagan nomás de que estén gritando y cuando se la chingada, de acaso fueron ustedes. No, ¿cómo crees tú? Que nosotros vamos a andar con las cosas. Así te mueres, ¿cómo no? Estás cagando el No, se día. barrió, pues. Hola, mi bicho, no, No, pues barrió, se barrió. Sí, se barrió. No, pues como te iba diciendo, carnal. Eran novios Juanita y Miguel y se amaban con todo el cariño. En su pecho llevaban guardado un amor que nunca había existido. ¿Dónde vas, César? ¡Ah, viví! En la plaza, en el cine y el baile, siempre juntos andaban los dos. De la mano paseaban sonrientes, se adoraban con fuerte fervor. De las que te machucas tú. A ver, carnal. Del matrimonio que tuvieron un solo hijo. Ah, sí. Sí, un solo hijo y se les murió a los 80 años. Y decían en el velorio, te lo dije, vieja, que no se nos iba a lograr el plebe. El marido. ¿O plebeyo, pues? Sí. Le murió Se le plebeyo. murió a 80 años. No siento, niendo. Sí, pues cómo no, fácil, 120. Y la otra señora que tuvo dos hijos, un tontito y uno civilizado. Y entonces se le murió el civilizado, ¿no? Y entonces estaban velando y le dijo la señora, te lo dije, ay Dios mío, ¿por qué te vas? Es el que estás bien civilizado, te hubieras llevado este. Hijo. Y le contesta el tontito, vamos a La Vega, que toca. Se defendió el loco. Se defendió el loco. Voy a cantar un corrido que es el del Prieto Crispy. Lo mató la judicial, no les quisiera decir, en el pueblo Villa Hidalgo, estado de Nayarit. Viene. Por allá, no, por allá, ¿qué? Llegaron a Villa Hidalgo sin dárselo a malicia. Enrique Díaz se escondió con seis de la judicial para que el Prieto no lo viera y así poderlo matar. Para David. Es todo, viejón. Véngase, compa David. Anda para acá, ¿quieres? Un lunes por la mañana, el Prieto ensilló su yegua.
Y le dijo a su familia, ya me voy pa' la parcela. Se pagó bien su pistola, se fue por la carretera. Lo alcanzó una camioneta, el prieto se hizo pa' un lado. Le hicieron varios disparos, de su yegua lo tumbaron, le quitaron su pistola y luego lo apuñalearon. Toda la gente decía, no lo podemos creer, que hayan matado a Crispín sin poderse defender. Otro hombre como era el Prieto no volvemos a tener. Vuela y vuela palomita, ve y dile adiós a Crispín. El pueblo siempre te quiso, aunque tú no estés aquí, porque fuiste un hombre bueno, orgullo de Nayarit. ¡Yay! ¡Sale! ¡Compadre! Compadre. Aquí andamos echando trago, man. Echando trago en la fogata, plebones eran. Isabel Camacho, encobijado. Voy a cantar un corrido que nunca se había cantado. Se lo compuse a un gallero conocido en todos lados. Le apodaban el Mallito, siempre será recordado. El mero día de su santo, su traición habían planeado para quitarle la vida. Qué día tan señalado, el día de San Miguel, los gallos tristes cantaron. Tenía muchos amigos por toditos los estados, por toditos los palenques, siempre fue muy respetado. Tus hermanos te recuerdan, nunca se les ha olvidado. Llegó a trago, compadre. En el rancho de las Cholis, al amanecer el día, los suereños se acercaban a cumplir su felonía. No le tiraron de frente, quién sabe por qué sería. Se escuchan cantar los gallos en el rancho que él tenía. Quedaron pollos regados por toda esa ranchería. Por ahí los verán pelear en Palenques algún día. ¡Ay, ay, ay! Corrido, hombre. Bonito corrido. Está tantito ahí, bajándole medio tono queda mejor. ¿Y para qué no va a ser tonto? ¿Qué fue? ¿Qué botó el rollo? Estamos enseñando a bailar una yegua ahí. ¡Ay, lo quiere para la leña, señor! ¿Quién está el hombre para la leña? Es lo fácil. No sé, déjele decir yo. Oye, estoy calmado. No, compa Gilito. No, pobrecito, qué bárbaro, man. No, pues es que... Por unos terrenos los dos discutían.
le pertenecía. ¡Hey, carnal! Arriba, Sinaloa. ¡Arriba, Sinaloa! Sa. ¡Saludcita de la buena! Toma un trago, De la pues. buena. Golpe tan duro para ¡Míralo! la madre, en aquella hora se hallaba presente. Vio morir sus hijos con las mismas armas que el padre le diera antes de su muerte. Ya no se escuchan guitarras por los ecos de la sierra, por donde andaba el mochomo, pidiéndole a Dios que salga y que pronto vuelva. Ah, como nos hace falta el de la barba cerrada. Como un vulgar y delincuente. Hey, ¿qué es el maestro, no? Maestro mío. El maestro, ándele para que lo sepan. Donde la mercancía, y escápate, padrecito, que ahí viene la policía. Y pa' acá, y ni por nada quiere ingrata darme su amor. Esa prieta nada más me anda tanteando. Y de mi amor, ay, nada más se anda burlando. Pues ahora sí, pues ahora sí, pues ahora sí, me tocó la de perder. Me dice que sí, ay, luego que no, ay, si me trae pa' allá y pa' acá, y ni por nada quiere ingrata darme su amor. Tono caro, Y esas son de las que llegan a trago. Sí, ¿cómo no? Viene. Míralo. Ay, hombre. Que role la botella, dijo. Mira, que la chingada, madre. No, ¿para dónde va? Venga para acá. Samuel Montoya, ¿qué está haciendo? Sobra, sobra. Este. Quítale. Misael. Épale. ¿Cómo andamos? ¿Y la cobija? Aquí lo puse a un lado porque, compadre, hay una Ah, qué chinga. qué chingados. Viene. Hasta carota. ¿Cuál frío, Sí, pues? una chaca que agarró que a veces cuenta, compadre, que le cantaba el barco, se balanceaba un verso y luego todo el... Ese... Saludos, saludos, raza, que andamos al tiro. Con el carnal. ¡Ea! Salud. ¡Ea! El barco se balanceaba. ¡Ya, ya! Compadre. Más marcado. Saludos, compadre. Saludos, compadre. ¡Qué chinga esto! Aquí estamos en el rancho, viejo. De verdad que lo que nos gusta hacer aquí estamos a gusto. Más marcado. Sale, compadre. ¡Ea! Cielo azul, cielo nublado, cielo de mi pensamiento. Miren nomás, plebe. Y los titos asados en las brasas. ¿Cómo no? Ah, no, que tengo caliente. Miren nomás, hago bien. Voy para el camello. Cuando dos almas se quieren, por más que se alejan, no se pueden nunca olvidar. De las buenas esas, plebe. Por eso cuando yo muera,
lindo, nunca me dejes de amar. Si vas al campo donde los muertos reposan ya, vas a mi tumba y ahí solita la encontrarás. Y llévale flores, muchas gardenias y un rosal, que sean violetas y no me olvides y nada más. Si vas al campo donde los muertos reposan ya, vas a mi tumba y ahí solita la encontrarás. Llévale flores, muchas gardenias y un rosal, que sean violetas y no me olvides y nada más.